Hello ripengrang, nisoengba sakantikon rimchaksotaia Morning Teer channel-ona. Attamrango upload ka·na somairang man·dikani gimin, anga na·simangna pringo upload ka·chimaengjok da·ororode. Da·alni tarikde 23 tarik mo, 23 tarik, ja 4, 2026. Morning-o kal·na anga na·simangna gutirangko on·atgen. Mijalni first round-ode 91-ko kal·a ne morning-o. Second round-ode 19 ulta bulta dake kal·a mo. Ulta bulta FR aro SR. Da·alde anga na·simangna 99% on·atenga, target-rang namenga morning-o kal·na gita. Uni gimin na·simang kal·e nibo ne. Anga na·simangna joljol gutirangko on·angna morning-o kal·na gita. Iano anga na·simang jajanaba donga, morning-ko seatna iano. Morning Teer mo. Skanggipa anga na·simangna house-ko on·atchengna. 1 aro 0 ne house. Ending-ara 3 aro 8 morning-o kal·na gita ne. Da·ode 38, 83 kal·bo, 01 10, 13 31, 18 81, 03 30, 08 80 ne. Ia house aro ending-niko na·simang tariemingna kal·bo. Da·ode anga na·simangna direct number aro hit number-ko on·atna. Direct number-o kal·na gita mingbri guti. 90, 30, 33 aro 39. Sku ge·sa ge·sakode kal·ani chance donga aro skuko kal·jagenchim ong·ode, dok ong·ja ong·ode skukode kal·ani namen chance dongenga ne. Uni gimin na·simangna anga hit number on·atgen, na·simang kal·bo ne. De, iarangko na·simang kal·engon ulta bulta dake ra·bo. Aro na·simang ending aro house ra·na ong·ode, anga na·simangna select ka·e on·atenga. Iako ra·bo ne, house aro ending na·simang iako ra·bo ne. Morning-na na·simang target-rang name nikgenchim ong·ode, dok aro sku baksa gutiko tariemingna kal·bo ne, ending-oba aro house-oba. Da·ode anga na·simangna hit number-ko minggittam guti on·atna, 46 mo, 46, 10 aro 12 ne. Minggittam guti morning-o kal·na. Iarangko na·simang morning-o kal·e nibo ne. Ulta bulta dake na·simang kal·bo. Game code-ko anga na·simangna on·atna. Game code-niko na·simang tariemingna kal·bo. FR-ode 91 mo. 91, sku house. Sku house-ko kal·genchim ong·ode, iako den·galatna anga. Sku house-ko kal·genchim ong·ode, 5, 6 aro 3-ko kal·ronga ne house-o. Indiba 1 ending-ko kal·genchim ong·ode, 4 ending aro 6 ending, indakemingna 9 ending, iako kal·ronga. Iarangko na·simang gutirangko tariemingna kal·bo, ending aro house-koba ra·bo, ianonin kal·ani namen chance namenga, uni gimin na·simang game code-niko gutiko tariemingna kal·bo morning-na ne. De, iarangsan ong·aigen, gital ong·e nigenchim ong·ode na·simang channel-ko subscribe ka·e donatpabo.